Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini, akka tettwalim, nuɣal-d, tfuk temlilit gar la JSK akked Paradou, Paradou i irebḥen, dɣa JSK i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou, d iswiyen i d-yewwi Ben Sayaḥ, akka tettwalim ɣer tama-inu, ar dakini, donc yewwi-d Ben Sayaḥ di dqiqa tis 17, Mwaki di dqiqa tis 47. D timlilit i d-yellan, d timlilit yettwawexxren, wass wis 17 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Akkagi tura, aḥric amenzu n tilɣuɣa ifuk akka, ass n 22 n furar akini ara bdunt temliliyin n tuɣalin gar trebbuyaɛ. Ihi ass-akini, ma twalam-d d acu i d-yellan, ma twalam-d timlilit akini, ad ḥebseɣ ṣṣut-agi dakini, ad d-ssaliɣ l'image, ad contrôliɣ kra n l'image, uqbel ad nkemmel. Surfet-iyi kan akka dqiqa, ad vérifiɣ sur le plan technique, ma ça va, normalement ça va. Inwet-iyi-d wid i d-yeqqimen. Ḥakim, ma tzemreḍ, azul a Ḥakim, ma tzemreḍ kan ad yi-d-tiniḍ ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma ulac axercec neɣ akka ḥaǧa akkagi, bac ad nkemmel mebla iɣeblan. Donc, voilà, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen. Newwi-d zgelli yiwen weḥric ɣef, tanemmirt-ik a Ḥakim, tanemmirt. Newwi-d ɣef uḥric amenzu anda terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. D iswi i d-yewwi Ben Sayaḥ, d yiwen yiswi icebḥen, ɛla kulli ḥal. Sin ɣer-s, deg uḥric wis sin, yebda kan uḥric wis sin, Mwaki yewwi-d di dqiqa tis 47, yewwi-d diɣenni iswi wis sin i si terbeḥ akkagi la JSK. Mwaki yerraṭi, yerraṭi yiwen yiswi tout fait, akken qqaren akkenni, yuli-d Doumbia, yellansi-d, nwala-t, yebḍa-d lestad, iruḥ-d am wid qrib les buts, ipasi-yas une passe lumineuse, akken qqaren. Malheureusement, ur yetbiɛ ara mliḥ, neɣ amek, Mwaki, taggara iwet-itt, yessufeɣ-itt ar berra. C'est dommage, c'est dommage, tigi, tlata yiswiyen ɣer ulac ara terbeḥ la JSK. Donc, maɛlic, l'essentiel, akkagi tura, la JSK tfuk aḥric amenzu deg umkan wis tmanya, deg umkan wis tmanya, oui, s 28 tnuqqiḍin, d acu tezwar-itt CRB akkagi tura, s wazal n tmanya tnuqqiḍin. CRB, champion de l'hiver, 36 tnuqqiḍin. Deg uḥric akini amenzu, la JSK terbeḥ sebɛa temliliyin, texdem sebɛa les matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Texṣer timliliyin akini zdat la JS Saoura, timlilit tamezwarut i texṣer, yiwen yiswi ɣer ulac, umbeɛd texṣer zdat n Qsenṭina, CSC, dihina di Qsenṭina, sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer dinna, d acu l'arbitre, mebla ma nehder-d. Lmuludya n Lezzayer texṣer dakini deg unnar umenzu n novembre, akken teẓram, ass lexmis akka iɛeddan, meɛna d yiwet lexṣara ɛwina i yexdem ṛṛay-is di la JSK, neɣ ur yerra ara, neɣ ur yessin ara. Tura ad t-id-nini nekkni akkagi. Donc, tlata temliliyin i texṣer la JSK. Tewwi-d 18 n yiswiyen, wwin-as-id tesɛa yiswiyen, donc tesɛa une différence n tesɛa yiswiyen, différence positive, hein. Tɛedda-d tura zdat n Biskra, nettat attan tura tuɣal umkan wis tesɛa, imi tesɛa une différence de but qellen la JSK 6 yiswiyen. Voilà. Ma d le Paradou ixesren ass-agi deg unnar umenzu n novembre, c'est logique ad texser, ad wen-id-fkeɣ ddalil, yeɛni acuɣef i texser Paradou. Texser Paradou, xas akken attan deg umkan wis 3 s 31 tneqqiḍin. Terbeḥ 10 temliliyin, texdem yiwen match nul, u texser setta temliliyin. Imi wen-id-nniɣ Paradou, yeɛni c'est normal ad texser zdat la JSK. Paradou tesɛa yiwet la particularité, tirebbuyaɛ ur jhiden ara mliḥ, terbeḥ-itent, ḥseb merra. Texser tirebbuyaɛ, texser zdat trebbuyaɛ iǧehden. CRB texser zdat-s 3 yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer texser 1 yiswi ɣer ulac zdat-s. Texser zdat la JS Saoura 4 yiswiyen ɣer 1. Sbubb-as i ddihn ay Beccar. Voilà. Texser zdat l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, terna JSK 2 yiswiyen ɣer ulac. Plus que ça, Larebɛa terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1. Voilà les défaites n le PAC. Ma d timliliyin nniḍen, lketṛa deg-sent terbeḥ-itent merra, terbeḥ zdat Lmuludya n Wehran, 4 yiswiyen ɣer 2, et pourtant en déplacement. Terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat Magra deg unnar n Magra. Terbeḥ zdat n Widad Tlemsan deg unnar-is. Terbeḥ, texdem match nul, le seul match nul i texdem, texdem-it zdat n CSC. CSC 1 yiswi ɣer wayeḍ deg unnar-is i texdem le match nul. Donc, tirebbuyaɛ akk iǧehden, ur sent-tezmir ara Paradou, meɛna akken ḥercen imyuraren-nsen, rebḥen tirebbuyaɛ ur jhiden ara mliḥ, ufan-d iman-nsen deg umkan wis 3, atnad di lpodium. Ma d la JSK, nettat di tama-s, akka tettwalim, la JS Saoura, CSC akked Lmuludya n Lezzayer, i d wi texser, d tirebbuyaɛ iǧehden ula d nettat. Ma d tiyiḍ, terbeḥ CRB, akken teẓram, terbeḥ tirebbuyaɛ nniḍen, terbeḥ le Paradou, donc voilà. Texdem match nul d Sṭif, Nnehd match nul, Larebɛa match nul, texser, nniɣ-awen, 1 yiswi ɣer ulac zdat n Saoura. Voilà, texser zdat l'USMA diɣenni. Voilà. Tikini i timliliyin i texdem la JSK. Donc, ad d-nini belli tamezwarut, c'est un parcours honorable, il n'est pas exceptionnel. Deg umkan wis 8, ur nezmir ara ad d-nini belli la JSK tfaz mliḥ. Ur nezmir ara ad t-id-nini, mulac, mulac, d askiddeb ara neskiddeb. Donc, d acu kan, d acu yeǧǧan aya, d ayen d-iḍran akkit, la gestion, d ayen d-iḍran akkit, iɣeblan i d-yellan di la JSK, snat trebbuyaɛ, yiwet la CAF, tayeḍ au niveau national. Donc, tikini akkit i d iɣeblan i yeǧǧan la JSK tuqem, tufa-d iman-is deg umkan wis 8, meɛna mazal lxir ar zdat. Timliliyin n tuɣalin ad d-ilint ass n 22 normalement, ara d-uɣal d-ilint timliliyin n tuɣalin. Dɣa ad d-nawi anti i timliliyin akini, bac kan ad d-nini i weqt ara d-ilint. Tamezwarut, ad d-tili timlilit gar JSK d Lemdeyya ass n 22 furar akini. Ad d-nini kan di la phase aller texdem-d match nul JSK, ulac ar ulac nettat d Lemdeyya. Umbeɛd ass n 26 ad terzu la JSK ar Sṭif, c'est un déplacement cwiya ad yaɛer. D acu, txeddem-d bon résultat la JSK di Sṭif, Donc, ass wis 19, dakini di Tizi Uzzu texdem ulac ar ulac nettat akked Sṭif. Umbeɛd ad d-terzu normalement Nnehda ar dakini, Nnehda attan di yir lḥala, di yir lḥala, surtout en matière de gestion, comme la JSK, tesɛa iɣeblan deg yidrimen, deg yimḍebbren, et cetera. Donc, ad d-tili temlilit akini ass n 4 meɣres neɣ 5 meɣres. Mazal ur d-yeffiɣ ara le programme officiel n la Ligue. Deg temlilit n lerwaḥ, asmi le match aller, donc xedment sin yiswiyen ɣer sin, ma tecfam-as, niqal la JSK texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, taggara texdem remontada extraordinaire, umbeɛd tessaweḍ tigalizi-d, qrib i terbeḥ, malheureusement ur terbiḥ ara, tiyi d tineqqiṭ nniḍen. Donc la JSK, mer lebɣi ad tɛaned le Paradou, tirebbuyaɛ i d-yettruḥun ar wennar-is, ilaq ad tent-trebbeḥ. Tis snat, tid iɣur ara truḥ, c'est l'occasion diɣen ad tent-terbeḥ. Ggrant-d trebbuyaɛ iǧehden mliḥ, yesɛan ttawilat, tidak-nni ilaq ula d nettat ad d-tini ṛṛay-is, ya d-tawi match nul, voilà, ya d-tawi match nul, ya d-terbeḥ. Voilà, et c'est possible, puisque terbeḥ-d CRB, tezmer ad d-terbeḥ tirebbuyaɛ nniḍen. Ass-akini, d acu i d-nwala di terbaɛt n la JSK? Nwala-d uraren akken iwata. Ladɣa Ɛezdin Duxa, ifi i d-nniɣ, yessagad-iyi ciṭuḥ, axaṭer yettarra-d abalu s uqejjir tiswiɛin. Ass-akini yurar akken iwata, yurar, yexdem yiwen leqdic lɛali. Ɛezdin Duxa, vraiment, ass-akini yexdem lxedma lɛali di la JSK, yesṣuvi aṭas les actions i d-yeɣlin ɣef uqerruy-is, yeplonji, yeṭṭef-d s ufus, yeṭṭef-d s uḍar, yurar akken iwata ass-akini Duxa. Di tama-s n Ben Sayeḥ diɣen, comme toujours, Ben Sayeḥ tura ad yuɣal c'est une coqueluche n la JSK. Nezla malheureusement ass-akini ur d-yufrar ara mliḥ, ad yili ur neẓra ara, balak c'est une méforme kan passagère, mais mazal-it Nezla, mazal ad d-yini awal-is di temliliyin n tuɣalin. Neḍmeɛ asleɣmay Ɛmara Swayeḥ ad s-yefk azal lɛali i Nezla. Nezla, vraiment, d yiwen uqcic yetturaren, mais ussan-akini icebba-d Rebbi tṣubb cwiya la forme-ines. D'ailleurs, d ayif yeffiɣ zgelli, remplacé-t zgelli, xas yekcem-d comme titulaire deg ubrid amenzu. Anwa nniḍen, donc, llan kra n yimyuraren, mazal, même à passer un ballon, tiswiɛin ɣelṭen, tiswiɛin ur ssinen ara ad passin. Ur bɣiɣ ara ad d-ttadreɣ ismawen, axaṭer ur bɣiɣ ara ad ten-jerḥeɣ. D acu kan, ilaq ad xedmen un effort de concentration. Imi ara yeṭṭef abalun, ur yettraǧu ara i lweqt ara tt-yuqem, axaṭer yetteddu-d wayeḍ ad d-yaweḍ ɣer uqerruy-is, ad s-t-ikkes deg uqejjir-is. Nettwali-t akka, yiwen umyurar, yeṭṭef abalun, yettraǧu, yettraǧu, argaz yewweḍ-it-id ar uqejjir-is, yekkes-as-t. C'est élémentaire, c'est enfantin. Donc, ilaq ara ad as-yini ma yeṭṭef abalun deg uqejjir-is, d ayen yeqqel ines ubalun-nni yekra-t. Non, ilaq ad iẓer belli wiyiḍ ceṭṭren, zemren ad d-awḍen ar uqejjir-is, ad as-t-kksen. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Uraren ass-akini, c'est une bonne rencontre. Uraren, ula d Paradou ur txuṣṣ ara. D acu, tufa-d ass-akini Dduxa zdat-s, iɛuss mliḥ les bois-ines, ɣef wayakini, donc, Dduxa yessuvi, ur d-neqqar ara yessuvi, mais yurar urar lɛali, ideg la JSK teffeɣ-d terbeḥ timlilit akini, grâce, donc, akka, Dduxa akked wiyiḍ, bien sûr, i d-yekkan. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ nekki, ma tebɣam ad d-tekkim Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 0772 13 88 88, akka t-id-tettwalim ar dakini, ur ẓriɣ ma tettwalim-t-id, voilà, ar numru-yakini, voilà. Viber 0772 13 88 88. Siwlet-d, d acu ur tteffɣet ara, ur nkeččem ara les sujets polémiques. Bien sûr, ad nuɣal awal ɣef la démission n Mass Yazid Yarican, imi ahat tura la victoire akini ad d-teḥyu cwiya ul-is bac imi ahat ad yeqqim, axaṭer diɣen ma iruḥ Yazid Yarican, ad wen-d-iniɣ, c'est pas une question de personne, c'est tout un trara ara ibeddlen, ad tdéstabiliser cwiya terbaɛt. Ad yettixer uselway, umbeɛd ad tekcem l'inquiétude, umbeɛd wiyiḍ wara t-iremplasin, aṭas n leḥwayeǧ, lweqt ideg tout un programme est mis en place, donc ad d-yeḍru akken d-yeḍra akken imi truḥ tnemhalt iɛeddan, c'est presque la même chose, sauf que tikkelt akini, wid ara yeqqimen myussanen, mɛawanen bac ad ṭṭfen la JSK, tikkelt iɛeddan d agezzum i d-yeḍran. Yeḍra-d ugzum gar l'ancienne direction akked la nouvelle. Tikkelt akini ad yettixer kan d aselway. Yezmer lḥal ad yeqqim di conseil d'administration, donc ad ssalin aselway nniḍen. Neɣ heddren, tella lhedra i d-yeffɣen sya u sya, mais c'est pas officiel, qqaren ad d-ssalin un directoire. Un directoire, c'est la même chose. D acu kan, icebba-yi-d Rebbi, nekkini, akken sliɣ kra isallen sya u sya, ad yili les sponsors, mačči dɣa d aɣullu iɣullen tarbaɛt n la JSK, imi ur d-renouvelin ara les contrats, c'est parce que mazal yetteddu-d wayakini, d acu, di tama-s la JSK tuḥwaǧ. Hada ma kan. C'est-à-dire, c'est un retard i yeḍran, akken teẓram, aṭas, imi ara d-taweḍ taggara n useggas, tettbeddil la réglementation, la loi de finances, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, imḍebbren n tkebbaniyin ttarran lwelha-nsen ɣer wayen d-innulfan di la loi de finances, di leqwanen ijdiden i d-itteffɣen, bac uqbel ad rren ddehn-nsen ar la JSK. Nutni la JSK ad iɛiwen indirectement i tt-ttɛawanen. Donc, d aya ad yili, d aya i ten-yuqmen. D acu kan, imi yella leɛḍil akini, imi yella, c'est-à-dire le retard, leɛḍil, imi ara d-iniɣ leɛḍil, le retard akini, yefteḥ tawwurt i les rumeurs, i yir lhedra, i la manipulation. Donc, nekk icebba-yi-d Rebbi, les sponsors ad d-uɣalen akka ciṭuḥ ur ttɛeṭṭilen ara, u ad bedden akken ɛawnen la JSK ilindi, selliyindi, wayeḍ, wayeḍ, ad tt-ɛiwnen wiyaḍ tikkelt akini, d acu, voilà. En plus de ça, tura, d ṣṣeḥ, heddren, llan wid iheddren ɣef l'augmentation du capital akked l'ouverture du capital. Nekkni nehder-d acḥal d abrid, llan wid i ɣ-d-yennan acu ɣef ur d-theddreḍ ara ɣef wayakini. Je suis désolé, amezwaru i d-iheddren ɣef wayakini mahat d nekkini. Hedreɣ-d, sfehmeɣ-d d acu i d l'ouverture du capital, d acu i d l'augmentation du capital. D acu i ilaqen, est-ce que l'augmentation du capital neɣ d l'ouverture du capital? Anwi i axir i la JSK? Steqsaɣ-d iman-iw, steqsaɣ-ken-id ula d kunwi. Llan wid i ɣ-d-issawlen, llan, ttuɣ isem-is win i d-issawlen, yessefhem-d akken iwata. D acu kan, ad d-iniɣ nekkini, balak ad d-smektiɣ kan akken i fehmeɣ timsal nekkini, akken ssneɣ. L'augmentation du capital. D acu i d l'augmentation du capital? L'augmentation du capital, c'est les actionnaires. Wway gar-asen ad nnejmaɛen, ad ttafqen, ad ssalin le capital. C'est-à-dire, ma yella le capital 90 melyar, la JSK tesɛa le capital-ines 90 melyar, ad s-inin ad t-nessali ɣer 120 melyar. D'accord. Tura kul yiwen yebɣan ad d-yiki, ad d-yawi wa melyar, wa sin, wa akka, ad ten-nerr, c'est des actions. Voilà. C'est entre actionnaires. L'augmentation du capital, c'est entre actionnaires. Ilaq ad msefhamen la méthode, amek ara s-xedmen. C'est tout. L'ouverture du capital, c'est autre chose. L'ouverture du capital, c'est que ad msefhamen les actionnaires, acḥal ara fetḥen qbel tamezwarut, ilaq ad ẓren la valeur akk de la société, acḥal les actions ar wanda wwḍent, ssuma-nsent, ad fiksin ssuma, u mbeɛd ad fetḥen le capital, sini ad nefteḥ jusqu'à tel nombre d'actions. Chaque action ad s-fken la valeur-ines, l'action, yebɣa ad yaɣ yiwen, sini 50 melyun, 60 melyun, 70 melyun. Umbeɛd ad d-ruḥen wid yebɣan ad aɣen les actions. Dinna, c'est pas uniquement les actionnaires. L'ouverture du capital, ça concerne tous les investisseurs. C'est pas des particuliers, peut-être même les particuliers, yezmer ad yili yiwen, mais c'est des procédures. Ilaq ad yesɛu l'imposition, et cetera. U diɣenni, c'est parce que la société n'est pas en bourse. Amer tella la bourse, si yeshel ad truḥeḍ nekkini, ad ruḥeɣ ad awḍeɣ ad afeɣ les actions n la JSK, ttaɣen znuzuyen-tent. Ttaɣen znuzuyen. Akka xeddmen akk i tmura n ddunit merra. Umbeɛd dinna ad d-aɣeɣ, ad s-iniɣ la ad aɣeɣ une action ass-agi, ad aɣeɣ 20 actions n la JSK. Donc, ad tent-aɣeɣ, imi ara tent-aɣeɣ, l'action-nni tezmer ad tali, tezmer ad tṣubb. Donc, ma tuli, umbeɛd ad as-zzenzeɣ, ad d-rebḥeɣ ciṭṭaḥ n yidrimen, ma tṣubb la valeur-nni, ad xesreɣ idrimen. C'est comme ça i ileḥḥu l'ouverture du capital, umbeɛd le jeu de la capitalisation et la bourse. La bourse i d-yettili. Imi ara xedmen l'ouverture du capital, c'est toute une commission. Tamezwarut ilaq ad ẓren acḥal tesɛa la société, d acu les valeurs-ines, ad qeyymen mliḥ, mais mačči ad tesqeyyim ara kan la JSK weḥd-s s ukunṭabli-ines. Non, c'est toute une commission, ad ilint les banques, ad ilin des experts i yettabaɛen timsal-agi-nni. Elle est indépendante. L'ouverture du capital, tura, akkagi i lḥala n la JSK. La JSK, elle est endettée. Les dettes, lketṛa, les dettes, llant deux types de dettes, d'après akken nesla. Les dettes timezwarut, c'est fiscales et parafiscales. Tettwalas les impôts, am nettat, am trebbuyaɛ nniḍen, tettwalas les impôts, ur ten-xellṣen ara à un certain moment, donc qqiment les dettes-nni. Ttwamarkint, ilaq ad tent-txelleṣ. Ur tezmir ara ur tent-tettxelliṣ ara, ḥaca ma yella-d une amnistie fiscale. Soit une amnistie fiscale limitée aux clubs sportifs, et cetera. Ma tebɣa ddewla ad ten-tsemmeḥ, neɣ une amnistie fiscale n tkubbaniyin merra. Xaṭer diɣenni ilaq ad yili, amek i s-qqaren, une justice fiscale. Mačči yiwen ad s-tsemḥeḍ les dettes, wayeḍ xaṭi, yiwen ad s-tsemḥeḍ les cotisations, wayeḍ xaṭi. Donc, surtout les cotisations fiscales et les cotisations parafiscales. Tid n la CNAS akked la CASNOS, ma ttxelliṣen ar dinna les contributions, winnat, les joueurs, et cetera. Tidak-nni ilaq ad tent-xellṣen, axaṭer d tidak i la retraite, i ixeddmen les remboursements, les frais médicaux, et cetera. Obligé ad tent-xellṣen. Donc, tikini d la catégorie tamezwarut, les dettes fiscales et parafiscales. Tirebbuyaɛ akk sɛant-tent. Tura, tella une autre catégorie, les dettes, n ṭṭlaba nniḍen i tesɛa terbaɛt, am la JSK, am tiyiḍ, certainement. C'est que il y a des actionnaires wwin-d idrimen, bɣan ad ten-rren c'est des actions. Soit s ten-tremboursiḍ, soit s ten-terreḍ des actions. Dinna ilaq ad qeblen les autres actionnaires. Ay, xaṭer tura, s tiniḍ nekkini wwiɣ-d aya d uya imelyaren, ma yella ur qbilen ara wiyaḍ, ad ak-inin non, non, ad k-id-nerr idrimen-ik. Ad k-id-nerr idrimen. Ṣṣber, ad k-id-nerr idrimen-ik. Ma qeblen-ak-tent, ad uɣalent c'est des actions. Mais ma qqlent c'est des actions, tarbaɛt tuḥwaǧ de l'argent frais. Ma yella d ṭṭlaba ara terreḍ les actions, umbeɛd idrimen ansi ara d-kecmen? Idrimen, ṭṭlaba-nni ttwaṣerfen déjà, ttwaṣerfen. Lweqt ideg tarbaɛt tuḥwaǧ idrimen. Donc, c'est l'ouverture du capitalisme ara d-yessekcem idrimen. Imi ara d-kecmen yidrimen s l'ouverture du capital, c'est-à-dire ad d-kecmen d'autres actionnaires berra n la JSK, dinna ad xeẓren acḥal i d-ikecmen, ce qu'on appelle levée de fonds. C'est la terminologie n temsalt-akini. Dinna, umbeɛd idrimen-nni, ad xellṣen ṭṭlaba, ad xellṣen ṭṭlaba, u ad qablen d acu i d-itteddun. En plus de ça, ad d-kecmen d'autres sources de financement. Bien sûr, droits de télévision, la vente des joueurs, les contrats, amek i s-qqaren, donc, droits de transmission de télévision, plus diɣenni les participations, surtout la participation africaine, tettawi-d idrimen. Diɣenni mi ara tawḍeḍ la finale la coupe, la coupe tmurt, neɣ tewwiḍ championnat, ad teskecmeḍ idrimen. C'est pour ça i tella la lutte bac ad ṭṭfen, bac yiwen ad yerbeḥ championnat. Ma yerbeḥ championnat, s i d-kecmen. Da 5 imelyaren, da 6 imelyaren, xas yeɛni ɛla ḥsab akken i nesla, waqila drus akk-ya. Normalement ad ssalin. Bac ad tili la lutte féroce, ilaq tlata imezwura, au moins kul yiwen ad t-id-iṣaḥ 10, 15, 20 melyar. C'est comme ça. Ma yella ad ttmerẓan, ad tturaren azzel ar dihin, teqqel ar dihin, teqqel ar dihin, umbeɛd au final ad sen-id-fken 6 imelyaren, le champion ad s-fken 6 imelyaren, drus. C'est pour rien, ixdem toute une compétition, ad ixṣer idrimen imeqqranen, voilà. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-sfehmeɣ. Nekkini, je suis pas contre, akken bɣan les actionnaires, d nutni ara ixeẓren tamsalt-akini. Mi nniɣ-awen-id kan, dans la situation actuelle, la JSK, c'est l'ouverture du capital i d lɛali ɣef l'augmentation du capital. L'augmentation du capital, ça concerne uniquement les actionnaires, ou c'est des dettes, les actionnaires ay yuɣalen des actions, mais pas d'argent frais. Tandis que l'ouverture du capital, d idrimen, c'est de l'argent frais ara d-ikecmen, s widak-nni zemren ad xellṣen les dettes, zemren ad sselḥun yis-sen tarbaɛt. Voilà. Donc, voilà amek i walaɣ timsal, nniɣ-awen-ten-id, quelle est la meilleure des choses à faire. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam kan ad nuɣal ɣer wayen d-yenna Yazid Yarican iḍelli, deg wayen, di le communiqué neɣ la lettre de démission i d-yenna, tamezwarut yenna-d belli netta ad yedémissionner i le poste de président du conseil d'administration, lmeɛna-s, il démissionne du poste. C'est clair et net, hein? Waliwet-tt-id ar dakini. Voilà. Le poste du président du conseil d'administration. Voilà d acu i d-yenna. Ça veut pas dire démissionner complètement i la JSK, neɣ di la SSPA, neɣ yettaxer complètement. Non. Voilà. Umbeɛd sin ɣer-s yefka-d tlata leḥwayeǧ surtout i t-iqerḥen mliḥ, ad tent-id-twalim dakini. L'accumulation des dettes astronomiques, ṭṭalabat timeqqranin i d-yeɣlin ɣef la JSK, l'absence d'accompagnement, lemɛawna, ulac lemɛawna i la JSK bac ad tqabel iɣeblan-is, la position incompréhensible des sponsors traditionnels, yenna-d belli les sponsors ɣaben ar tama n la JSK. Voilà, les sponsors i twulef la JSK, ttɛawanen-tt-id, ulac-iten, d aya i t-iqerḥen. Yewwi-d ɣef l'arbitrage, yewwi-d ɣef wayen d-iḍran la CAF, imi d-qqlen dihna i Royal Léopard, imi yuraren timlilit tamezwarut, wwḍen-d, xedmen-ten confinement, teṭleb la JSK bac ad confinin i CTN Sidi Musa, la FAF, niqal qeblen-asen, taggara ugin-asen, lweqt ideg, mbeɛd tirebbuyaɛ nniḍen, unfen-asen ad entraînen dinna, ad xedmen des stages dinna, uqbel ad ruḥen ɣer wanda nniḍen. Donc, iḥuss-it am wakken-nni yella uferreq s wudmawen, timsal ileḥḥunt, ur ilaq ara ad d-ilint. D ṣṣeḥ, la JSK tefka udem lɛali i tmurt n Lezzayer à l'étranger, surtout tmura n Tefriqt, tlaq-as lemɛawna, c'est logique, akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tekkim, asawaḍ ɣur-wen. Ur ẓriɣ acu ɣef akka ulac, c'est le silence plat, ad yili teɛyam neɣ, voilà, akka ttwaliɣ dakini, neɣ yeḥbes le direct-nneɣ, xaṭi, yettkemmil, normalement yettkemmil. Iḍerru-yi-d tiswiɛin un problème technique. J'espère ur d-yelli ara. Xaṭi, tettkemmil la diffusion. Donc, il n'y a pas de problème. Aql-aɣ dakini, nettkemmil. Voilà, tettkemmil la diffusion. Akka tettwali dihina. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, balak ad d-uɣaleɣ ɣer trebbuyaɛ, justement, i représentin tamurt n Lezzayer ɣer tmura n Tefriqt, neɣ ad d-xeẓreɣ qbel le Top Chat, d acu i d-tennam dakini. Wala asirem.fr, yenna-d sɛiɣ 15 000 euros di lkont-inu, yenna-d nekkini aql-i wejdeɣ ad d-fkeɣ un tiers de mes économies pour la JSK. Lmeɛna 5 000 euros, c'est vraiment formidable. Ilaq ad tkontaktiḍ la direction n la JSK, pourquoi pas, ma tzemreḍ ad tɛiwneḍ, d lɛali ad tɛiwneḍ la JSK, surtout sɛan iɣeblan d kra n yimyuraren, gar-asen Denis Lavagne, yettwalasen, yettalsen i la JSK ad as-txelleṣ kra n ṭṭlabat. Donc, ilaq win ad tt-iɛawnen, axaṭer ma teɣli la JSK, ad nettru mbeɛd, yenna-yak, mbeɛd akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-idekkeṛ Ṛebbi di lxir, yenna-yas, nettcuddu beɛd aseɣres. Ay melmi yeqqers kra, ad nettcuddu. Non, au lieu ad yeqqers kra, ḥader-it. Ḥader-it ur yeqqers ara, ama d ṣṣebbaḍ, ama d aserwal, ama d taqemǧet. Donc, yenna-yas nettcuddu beɛd aseɣres, ur ilaq ara. Voilà. Yenna-d diɣenni, les Kabyles doivent mettre la main dans la poche, où sont les milliardaires kabyles? D ṣṣeḥ. Merci, trop gentil de votre part, i s-terra Malika, Malika Deḥleb. Voilà, bon, wwin-d hina, wala dihina surtout Asirem akked Malika i xedmen un échange dihina, tzemrem ad teɣrem, ad twalim, dihina, Tagragra, yenna-d les sponsors reviennent pas avec cette équipe. Ur ilaq ara tamezwarut ad d-tiniḍ awal-nni i d-turiḍ, wala ar d lɛib fell-ak a Tagragra. Wid yeqqaren akkit yir awal akini, akkit KDS, les Dalton, wala ar d lɛib fell-awen. D lɛib fell-awen, wid yettutilizin la terminologie akini, nekkini ad s-iniɣ terminologie imejhal. Ad tsemmiḍ yiwen KDS, ad tsemmiḍ, ad s-tesnulfuḍ ayen ur yellin, ad teskiddbeḍ fell-as, d lɛib fell-awen, d lɛib fell-awen. Voilà, tzemreḍ ad tɛiwneḍ, mulac akken teqqar même l'ancienne direction, qqaren, tzemreḍ ad tɛiwneḍ, ɛiwen, mulac ɛiwen s tsusmi. Silence. Voilà. Remḍan Abdelawi, il y a une autre solution médiane que vous n'évoquez pas, c'est l'augmentation du capital avec intégration de nouveaux actionnaires. Elle est plus intéressante. Remḍan Abdelawi, l'augmentation du capital, légalement, ça concerne uniquement les actionnaires déjà yellan daxel la société. C'est l'ouverture du capital qui permet à d'autres actionnaires d'accéder à Rwina. Mais l'ouverture du capital, non, l'augmentation du capital, ça concerne uniquement les actionnaires yellan déjà. Il y a 15 actionnaires waqila. Donc, yiwen ma yewwi-d idrimen-is, yefka-ten-id i la JSK, yessexdem-iten, yuqem, d netta kan ara yerbḥen les actions. Umbeɛd ar zdat, même ad yezzenz les actions, ils ont, les autres actionnaires sɛan un droit de préemption akken s-qqaren. C'est-à-dire, ma yella un actionnaire yebɣa ad yezzenz des actions, wid ara yaɣen, imezwura yaɣen, il faut que ce soit dans le cadre de la société, imezwura yaɣen d wid yellan i la société. Umbeɛd, ma bɣan, ma wid yellan i la société kini, ça m'intéresse pas nekkini ad aɣeɣ les actions-inek, zzenz-itent i wayeḍ, ad tent-zzenzen i wayeḍ, umbeɛd ad tent-validin les actionnaires. Voilà amek i leḥḥunt tlufa. Normalement, nekkini akken tent-ssneɣ, xedmeɣ akka une recherche dans le domaine akini, bac ad fehmeɣ d acu i d l'augmentation du capital, d acu i d l'ouverture du capital. C'est de cette manière, u yernu les statuts, la loi qui concerne leḥwayeǧ akini, akkagi i leḥḥunt, voilà. Donc, d acu i f-id-ttawiɣ akkenni, ruḥ ad d-kemmleɣ, ad d-awiɣ awal ɣef trebbuyaɛ i d-yekkan di Tefriqt. Llant tid ixedmen un bon résultat, comme Sṭif, voilà, Sṭif i d-yuɣalen s la victoire di Ouraya de Guinée, terbeḥ-d yiwen iswi ɣer ulac, donc la Ligue des champions africaine. CRB nettat tuɣal-d avec un match nul zdat l'Étoile de Sahel, ulac ar ulac. La JS Saoura i d-yeččan tiyita zdat n Orlando Pirates, sin yiswiyen ɣer ulac, iḍelli n wass n lḥedd, sin yiswiyen ɣer ulac i d-texṣer dihina di tmurt n l'Afrique du Sud. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. La prochaine journée, akka wen-id-nniɣ, ad d-tili ass n 22, ass n ttlata, 22 furar. La JSK ad d-terzu ɣur-s l'Olympique n Mdiya. CRB ad turar nettat d Muludya n Lezzayer. C'est l'occasion, yiwet deg-sent, neɣ ad xedment match nul. C'est l'occasion, JSK ma terbeḥ, ad taẓ cwiya ar zdat. Celɣum Lɛid ad terzu ɣur-s Sṭif. Celɣum Lɛid, mebla ccek, ad d-taki, axaṭer c'est les dernières cartouches tura, les matchs retour ad ṣeɛben mliḥ, xaṭer rebɛa trebbuyaɛ ara iṣubben ɣer la Ligue 2. Relizane akked la JS Saoura, la JS Saoura diɣen ad terzu ar Relizane, Relizane ad tebɣu ad terbeḥ coûte que coûte. Cclef ad terzu ɣur-s Paradou, Paradou il risque diɣen ṣatat-ina. L'US Biskra ad terzu ɣur-s Larebɛa, Magra ad terzu ɣur-s Lwidad n Tlemsan, l'USMA ad temlil nettat d Nnad. Vraiment, ça va être le choc de la journée. Deux chocs la journée, akini wis 18, CRB MCA, l'USMA akked Nnad. L'MCO akked CSC diɣen, yiwet n temlilit ara iṣeɛben diɣen, l'MCO akked CSC. L'MCO ur tebɣi ara ad tperdi, ilaq ad tessali iman-is ciṭuḥ. CSC ad tewwet bac ad taẓ ar zdat. Voilà, donc, ass n ttlata, bien sûr, ad neqqim yid-wen ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad neqqim, u ad d-nawi awal fell-as. Walaɣ Ḥsen, yenna-yi-d belle victoire de la JSK aujourd'hui, d ṣṣeḥ Ḥsen, nekk i teɛǧeb-iyi la victoire akini. D'ailleurs, xedmeɣ-d dinna la bonne victoire pour calmer les esprits et voir plus clair pour le club kabyle. D wakini i d-fkiɣ d le titre, j'espère iɛǧeb-awen. Ẓriɣ anwa i d-yuran dinna, wellah ar ttuɣ tifinaɣ amek i tt-ssarun. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ anwa wihina. Yenna-d a Muḥend Saɛid, comment expliquer le recrutement de joueurs âgés et leur attribuer des salaires astronomiques et se plaindre ensuite d'un problème? Pourquoi voudriez qu'on ferme les yeux? Tout à fait d'accord yid-k. Tout à fait d'accord. Nekkini ilindi neɣ sellindi, nniɣ-t-id asmi i d-yeḍra un problème salarial, yeffeɣ-d ar webrid i tnemhalt iɛeddan, tnemhalt iɛeddan, c'est la même chose, ad t-id-iniɣ, la même chose i tnemhalt akini. Ce n'est pas possible ad trekrutim des joueurs ur sen-id-theggam ara idrimen ara txellṣem. Tura ad testehziḍ di les dépenses à gauche à droite, truḥeḍ ad d-tawiḍ des crédits, ayennat, mais les joueurs d les entraîneurs ur ttelɛabut ara. Tewwiḍ-d un joueur neɣ un entraîneur, heggi-as le salaire-ines. Azekka ur temsefham ara, ya ad négocier, ax awi lḥeqq-ik, tefra. Mačči chaque fois ttruḥun la CRL, umbeɛd la FIFA, wa txellṣeḍ, ad ternuḍ lxeṭṭiya, ad txellṣeḍ les avocats, ad tuqmeḍ. I wacu akka-agi? Tewwiḍ un joueur, ilaq ad s-id-theggiḍ idrimen-is. Ulac akk lhedra. Xdem un budget. Xedmet un budget anda tesɛam idrimen, fkan-awen-d les sponsors idrimen, nekkini ad ǧǧeɣ les joueurs akini, ad sen-fkeɣ les salaires-nsen. Nekk tɛeǧbeɣ akini, nxelleṣ-asen deux salaires. Ad sen-nernu un salaire. Dans 2 mois, ad sen-nernu un salaire. Mais un salaire, un salaire, c'est un salaire mensuel. I leqwanen akk n ddunit, i la pratique n ddunit. Ur fhimeɣ ara, di Lezzayer, i tmurt-nneɣ, c'est pas uniquement la JSK, hein. C'est pas, anwa, Ḥsen, tanemmirt-ik. Donc, mmi-s n tmurt, mmi-s n tmurt. Zula mmi-s n tmurt. Yiwen ubrid nniɣ-as a mmi-s n tmurt i yiwen, yenna-d ala, ur ttɛawad ara ad yi-d-tiniḍ a mmi-s n tmurt. Nniɣ-as acuɣer? Yenna-d mmi-s n tmurt d win yettɛicen seddaw n wakal. Mais nettsellim fell-as ɣef mmi-s n tmurt. Voilà. Donc, mmi-s n tmurt yenna-d très bien dit, tanemmirt-ik, d ṣṣeḥ, je suis tout à fait d'accord. Ṣṣwab yiwen, ur llan ara 10 n ṣṣwabat, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ṣṣwab yiwen. Ur yezmir ara, ddu tama neɣ tama neɣ tihin neɣ tihin, ad d-uɣaleḍ ṣṣwab yiwen. Tewwiḍ-d un joueur, ilaq ad s-theggiḍ le budget-ines i s ara txellṣeḍ. Mačči ad as-tiniḍ, ya lɛeb tura, akka ad k-xellṣeɣ, umbeɛd keččini ur tesɛiḍ ara idrimen i s ara txellṣeḍ. D acu, d ttmesxir wagi, neɣ d acu? C'est pas normal. Cette manière de gérer ilaq ad teḥbes. Donc, ma tesɛam akka d asawen, bac ur ttinin ara iɣeblan, le staff technique akked les joueurs. D wigi la priorité. Nniɣ-t-id ilindi, sellindi. Yella live i nxeddem, nniɣ-t-id, nniɣ-as ilaq akkagi. N'importe quelle direction, ilaq ad tesɛu le souci-ines. Les joueurs d le staff technique surtout, ticki llan d iberraniyen. Oh, raḥut, ad tettḥeccimem d iberraniyen. Denis Lavagne yettales ar tura. Zelfani am iruḥ ar la FIFA. D acu-t wayakini? Non, il faut que les choses soient claires. Ma tebɣam tḥemmlem la JSK, ad txedmem un budget. Ggrant-d tiyiḍ, timsal akked déplacement, ar dihin, ar dihin. À la rigueur, ad d-ɣreḍ, llan wid iḥemmlen tarbaɛt, ad ɛiwnen. Neɣ ad k-reḍlen, ad k-sɛeddin, umbeɛd ad s-id-terreḍ. Ma trebḥeḍ kra, trebḥeḍ idrimen, ad s-id-terreḍ. C'est comme ça. Mais ad irennu ṭṭlab ar tayeḍ, ṭṭlab ar tayeḍ, non, c'est pas comme ça. Ah, tella-d une déconnexion, teḍra-d, malheureusement, teḍra-d une déconnexion lweqt-agi d-hedreɣ, donc nniɣ-awen, voilà, amek tilufa ilaq ad ilint. Ur ẓriɣ ara acu ɣef i d-tella la déconnexion akini. Neḍmeɛ ad nessaweḍ ad nfak tadwilt-nneɣ akken iwata. Qrib ad nexdem, voilà, walaɣ dihinna Kahina, tanemmirt-im, voilà, mmi-s n tmurt, azul fell-ak seg wul. Tanemmirt-ik, u nekki seg wul i wen-in-ttarraɣ akken ma tellam. Xas nettemxalaf, d acu kan l'essentiel, ilaq d awal lɛali ara d-nettawi dakini, dakini deg winnat, ama di Top Chat, ama di mi ara d-tessiwlem neɣ. Donc, ttwaliɣ dihina, yenna-d Ḥsen, yenna-d, tous les salariés de la société doivent être payés chaque mois et à une date fixée préalablement. D ṣṣeḥ, normalement, c'est comme ça. Ki tɛeǧbeɣ amek di la JSK akka ur ttwaxellaṣen ara ixeddamen. C'est pas normal. Tout travail mérite salaire. Ḥaca ticki yella yiwen c'est un bénévole, akken i yettɛawaneɣ, ruḥeɣ-d ad ɛiwneɣ la JSK. Donc, nekkini, xellṣut-iyi kan les frais de déplacement, les frais akka, ma yella yella wanda nruḥ, lfaḍur ad txelleṣ la JSK, mais ur yettxelliṣut ara salaire, je demande rien. Dinna, c'est un bénévole. C'est un bénévole, zemren ad ɛiwnen les bénévoles la JSK. Win izemren kra, yezmer ad iqerreb la JSK, ad iɛiwen, comme dans tous les domaines, hein, yeɛni zemren ad ɛiwnen win yesɛan lweqt, win izemren. Voilà, c'est des bénévoles. Ma d wid ixeddamen, wid ixeddmen un travail ṣṣbeḥ ar tameddit, di 8 alamma d 4 n tmeddit, ilaq ad yettwaxelleṣ. Les contrats diɣenni, d lɛali ad tettmezurim bien les contrats. Tura ad d-tawiḍ un joueur, ad as-tiniḍ nekkini ad s-stenyiɣ 3 snin, ma iṣeḥḥa, stenyi-as 3 snin, umbeɛd aseggas d nnefs, zzenz-it, ad d-rebḥeḍ. Ẓriɣ, yeɛni, il y a derrière cette idée les responsables, mi ara d-awin tura akka Ouattara, c'est un très bon joueur, paraît-il. Donc, wwin-t-id ad s-fken lqima, ad yali, ad tali lqima-ines, umbeɛd ad s-zzenzen i ḥedd les clubs européens. D-awin idrimen imeqqranen. Deg winnat-nni, le contrat-ines, au lieu ad yettraǧu, ad t-zzenzen pour un club européen, ad d-skecmen idrimen i la JSK. Ulac fell-as. Mais ad d-tawiḍ yiwen ur yetturar ara, ur yessin ad yurar, ur tvirifyim ara, ur truḥ, twalam, ad twalim un joueur sur une vidéo, dɣa ad t-id-recrutim. Non, il faut, s'il faut payer i wikini i d-yettrekrutin, ad s-txellṣeḍ un voyage, ad s-tiniḍ ad tesɛeddiḍ un mois, ad truḥeḍ ad twaliḍ championnat n l'Éthiopie, xẓer amek yetturar tel joueur. Umbeɛd tkonkluḍ yid-s, ma twalaḍ iṣeḥḥa, yuqem akkit, konklu yid-s, stenyi contrat yid-s dinna, sur place. C'est comme ça. Mais sunat yessawel-ak-id yiwen, l'agent, ttqelliben kan imaɛt ad awin idrimen u xlaṣ. Il faut faire très attention. Nekk icba-d Rebbi, tura, je suis pas dans le domaine, mais icba-d Rebbi ṣṣwab, akkagi i tezmer terbaɛt ad taẓ ar zdat. Neɣ akka d-yenna Asirem FR, il faut des contrats pour performance, a Dda Muḥ, selon le rendement du joueur, c'est cela qui se fait ailleurs. D ṣṣeḥ, c'est ça. Il faut akkagi, pourquoi pas, ad d-tawiḍ un joueur, ad s-tiniḍ, cuf, nekkini, vous êtes attaquant, ma yella ur yi-d-tewwiḍ ara dans trois matchs, cinq buts, neɣ trois buts au moins, ulac. Ulac. Zemreɣ ad k-stixreɣ, ad k-iniɣ ruḥ ad truḥeḍ. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Rachid Djaroud yenna-d réponse à côté de la plaque concernant les salaires faramineux. D acu ara k-id-iniɣ, a Rachid? A Rachid, ɣef les salaires faramineux. Un joueur, il a de la valeur, yessen la valeur-ines. Il ne t'oblige pas à le recruter. Umbeɛd yiwen iwala lfayda deg-s. Iwala i lfayda deg-s i terbaɛt. Nutni yessnen. Umbeɛd as-proposin un salaire, iqbel-it. Iqbel-it, tura, d acu ara k-iniɣ, nekkini ur zmireɣ ara ad ḥasbeɣ les joueurs, hein. Les joueurs, nekk ad wen-iniɣ, les joueurs, amek i t-id-qqareɣ. Ama la compétition tleḥḥu akken iwata, les joueurs, ils méritent de bons salaires. C'est-à-dire 50, 80, 100, 200, ils les méritent. Acuɣef? Amer tella la compétition tleḥḥu akken ilaq. C'est-à-dire, keččmen les supporters, les droits de télévision leḥḥunt, les chaînes de télévision, neɣ win yesɛan le droit de transmission, winat, il va valoriser ça, keččmen-d idrimen d imeqqranen. Tamezwarut, d nutni i ixeddmen le spectacle. Mebla les joueurs ur tezmireḍ ara ad turareḍ championnat. Tzemreḍ ad turareḍ keččini en tant que supporter? Non. La JSK, mebla les joueurs, elle n'est rien. Mais s les joueurs i tella. S les joueurs i d ṣṣeḥ. D widak akk i d imezwura. Akked le staff technique yid-sen. Umbeɛd l'administration, les supporters, ayen nniḍen akk, win akk d zzyada. Tis snat, nekki wwḍeɣ ɣer winat, à cette conviction, c'est que les joueurs vraiment xeddmen. D lxedma iṣeɛben s waṭas. Ad wen-id-iniɣ kan amek. Nekkni akk i nxeddem i les administrations, nesɛa des petits salaires, neɣ les sociétés privées, neɣ nesɛa des salaires kan akka acceptables, i s ara nɛic. Mi nutni, l'entraînement ar wayeḍ, déplacement ar wayeḍ, azzel ar wayeḍ, tiswiɛin ttɣiben ɣef imawlan-nsen, ɣef warraw-nsen. C'est vraiment infernal. C'est surtout ce qui yeqwan les matchs. Azzel. Rnu, le pire en tout ça, la carrière-nsen, elle est limitée à 8 ans, 10 ans. 8 ans, 10 ans. D acu-tt 8 ans, 10 ans-nni? Iseggasen imezwura ur s-ttaken ara lqima. Asmi yebda ad d-yettufrir, ad s-ttaken lqima, s-rnun ssuma. Umbeɛd, ticki qrib yebda yettumɣur, ad s-senqasen ssuma, tiswiɛin ur d-yettaf ara même pas wara i d wara yurar. Donc, ha-tt-a la carrière, 10 snin, snin, 10 snin. 10 snin, 10 snin-nni, il y a le risque de blessure. Ma yeblisi, yečča-t Fox. Ah oui, yeblisi, ulac d acu i s-id-yewwin. Dayen, yečča tiyita. C'est pour ça, ttdemandin, d nutni i ixeddmen le spectacle, ttneɛtaben aṭas, il y a le risque de blessure, donc fin de carrière, llan wid fin de carrière. Ad yeblisi, bqa ɛla xir, la deg wass-nni ur tɛawdeḍ ad tesleḍ yes. D'ailleurs, akka nsell akka ad ruḥen ad d-awin un joueur, mbeɛd ad ak-inin, ah, niqal d lɛali-t, et cetera. Meɛna teḍra-yas une blessure, deg wass-nni ur yeḥla ara. Deg wass-nni ur yeḥla ara, donc tura dayen, ur wamit ara, ur wam ara ad t-id-awim un joueur am winna. Donc, yezmer ma aṭas, imi ad d-yaf iman-is dans une division inférieure, ad yurar akka aseggas ɛamayen nniḍen, mi truḥ la carrière-ines. Ata d acu iḍerrun i les joueurs. C'est pour ça i ttdemandin bac ad asen-fken ssumat lɛali, wa ad aẓen, wa ad uraren, ad d-ufraren, u kkaten diɣen, bien sûr, ad d-ufraren bac ad ruḥen à l'étranger, une carrière internationale, voilà, hein. Donc, yernu le football tura yeqqel d adrim. Tis taneggarut, taneggarut, ssekcamen-d idrimen. D les joueurs s spectacle-nni, d nutni i d-yessekcamen idrimen i trebbuyaɛ. Anwi i d-yessekcamen? Ɛni yella wid, ɛni la JSK teznuzuy lbaṭaṭa, neɣ? Non. La JSK, c'est le spectacle. Le spectacle, les joueurs-ines, l'amour de la JSK, et cetera. D winna i d lbaṭaṭa i teznuzuy. Wi t-id-ixeddmen, wi ineqqcen lbaṭaṭa-nni d les joueurs. Donc, fehmut-tt akka ma tebɣam ad tfehmem akken tt-fehmeɣ nekkini. Voilà. Rachid Djaroud, je suis désolé. Ur ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ dihinna s wawal-nni. Tura nekkini, d amek i qqaren zik, ad k-t-id-iniɣ kan wakini, ad k-t-id-iniɣ i keččini, haya, yenna-yas, heddreɣ i Qasi Lḥsen, ifehmen yessen. Wama Racid, Racid, keččini, ma theddreḍ-as, ad k-yeqqar wissen. Alors, a rrbeḥ, kečč testeqsaḍ, nekk rriɣ-ak-id d acu i walaɣ. Tura, les commentaires-nni n diri akkit, fi lehbal, et cetera. Il vaut mieux kkes-it, ma ur tebɣiḍ ara ad k-blokiɣ, ur tettekkiḍ ara deg winna. Axaṭer, je n'aime pas, kerheɣ yiwen ad d-ikcem, ad yesɛu une mauvaise foi à l'égard leqdic i nxeddem. Non, nxeddem s nniya-nneɣ, neqqar-d ayen nessen, ayen nwala, tebɣiḍ akka d lɛali, mais acukku ayen ad t-ina, tidak-nni, kkes-it yid-neɣ, il vaut mieux d kečč ara iḥebsen ad tekkseḍ leḥwayeǧ-nni, au lieu d nekkini ara t-yekksen. Kkes-it-iyi axir, axaṭer nekkini d abloki kan i zemreɣ ad k-blokiɣ. Ur zmireɣ ara ad fasiɣ le commentaire-inek. Facilement le commentaire-inek, l'affaire est close. Mulac d abloki ara k-blokiɣ. Je suis désolé, axaṭer tettawiḍ-d leḥwayeǧ ur sɛan ara lmeɛna. D acu, nniya fi lehbal. Tu fais semblant de ne pas comprendre. Tamezwarut, poser de bien une question, ad k-in-rreɣ. Poser des questions, la wid i d-iposen des questions, ǧawbeɣ-asen-id akken walaɣ. C'est tout. Mbeɛd ad yi-d-tiniḍ d acu les manières akkenni, lɛib fell-ak, voilà. D aya kan ara d-nawi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Uqbel ad nruḥ, ad d-smektiɣ kan anwi d-yekkan i temlilit akini n wass-akini, la carte kan, la JSK i irebḥen ass-akini zdat n Paradou, d takini: Duxa, Geṭṭal, Cixi, Ṭalaɛ, Buḥkak, Ḥerrag, Uqasi, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Mwaki, Nezla, bien sûr, yekkan-d les remplaçants, Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Neccaṭ, Cennan, Ɣanem, Ben Saḥa akked Ɛerfi. Voilà, donc, terbeḥ la JSK sin yiswiyen. Iswi amezwaru yewwi-t-id Ben Sayeḥ dqiqa tis 17, Mwaki di dqiqa tis 47. Ad s-nini bravo i Ɛmara Swayeḥ i d-yerran akkagi le sourire di la maison kabyle. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.